Þá annar liður, stoppstíðu frá Sjafnargötu og Glerá, breytinga deiliskipulagi, það bæjarfulltrúi Andri Teitsson sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta liður 3 úr fundargerð skipulagsráðs dagsetri 12. febrúar síðastliðinn. Lögð fram tillaga breyting á deiliskipulagi 4 deiliskipulags áætlana sem ná til svæðis meðfram Skarðshlíð frá Glerá að Hlíðarbraut. Í öllum tilvikum verið að gera breytingar sem fela í sér að gert ráð fyrir stofnstíg gangandi og hjólandi fólks norðan megin götunnar frá Glerá að Hlíðarbraut. Ég þurfti að lesa þetta tvisvar, þetta norðan megin, því að mér finnst þetta að vera austan megin, allavega þarna á neðri hlutanum. En þetta vist norðan, ekki, alveg rétt að segja það líka. Nú meiri hluti skipulagsráðs leggur til við bæjarstjórn að hún samþykki framlagðar tillögur að breytingu á deiliskipulagi og þær verði auglýstar samkvæmt 41. grein skipulagslaga, númer 123/2010. Takk. Þökkum bæjarfulltrúi Andra Teitssyni fyrir, orðið laust. Þá bæjarfulltrúi Ásdís Ýr Gestsdóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vildi bara koma inn að gera grein fyrir því af hverju ég mun sitja hjá. Ef maður hugsar út frá öryggi og greiðfærni þá hjólastígur meðfram Hörgárbraut mun æskilegri kostur þar sem ekki þarf þeir sem eru hjólandi þurfa ekki að vera að þvera eins mikið af götum, íbúagötum þar sem umferð út frá og ef Akureyrarbær vill í alvörinu minnka svolítið bílaumferð og hugsa að gera fólki kleift að fara hjólandi meira og minna til vinnu, náms og annara viðburða, þá þurfum við aðeins að hugsa hvernig öruggast best að fara á milli á hjóli. Og gangandi og hjólandi eiga ekki alltaf allstaðar samleið allstaðar. Takk. Þökkum bæjarfulltrúi Ásrún Ýr fyrir, orðið laust. Bæjarfulltrúi Hilda Einar Gísladóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vildi bara örstutt bregðast við orðið bæjarfulltrúa Ásrúnar. Ég ekki sammála, ég einmitt svona hjólakona og fylgdi svolítið með þessu gerð á þessu hjóla og stígaskipulagi og þar voru einmitt mjög áhugavert að ræða og hlusta á þá sem höfðu svona mikið verið að velta fyrir sér málefnum hjólreiða sem að lögðu meðal annars áherslu á að færa hjólreiðirnar svolítið það sem væri meira logn og ekki endilega samhlið á stórum umferðargötum sem að ekkit endilega það besta, bæði upp á mengun og svo framvegis. Þannig ég hrifnar af þessari niðurstöðu sem hjólreiðakona, þannig að ég vildi bara svona lýsa því yfir og mun samþykkja þetta. Þökkum bæjarfulltrúi Hildu Jönu Gísladóttur fyrir, orðið laust. Og bæjarfulltrúi Andri Teitsson tekur til máls. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fyrir líklega 3-4 árum þegar var verið að leggja hitaveitulögnina nýju, að búta af henni meðfram Hörgárbraut á móts við austursíðu. Þá var dálítið rætt, sem sagt norður frá Toyota nema hinum með göttuna. Þá var dálítið rætt hvort það væri ekki lag að gera í leiðinni stíg og áfram suður eftir þar. Sem sagt í áttina að gamla Bónus. En ég var spenntur fyrir þeirri hugmynd og einhverju fleiri en það var ekki úr og það voru alls konar rök og meðal annars að það væri of þröngt hjólastíg þarna á kafla þar sem að stendur íbúðarhús alveg út við götuna og það var einskýringin og svo þetta sem að bæjarfulltrúi Hilda Jana nefnir með að kannski ekkit æskilegt að hjólandi fólk sé alveg ofan í þessari hröðu og miklu umferð. En svo var líka nefnt að það að vera með hjólaleiðina á austursíðu, að það miklu nær þar sem fólkið Það myndi enginn vera að fara úr íbúðahverfinu sunnan við austursíðu út að Hörgárbraut til að hjóla í miðbæn. Það var svona kannski bara praktíkin í því
Þannig ég held að þetta séu svona megin skýringarnar á af hverju við enduðum með stíin þarna á austursíðu og svo Skarðshlíð niður eftir. Takk. Þökkum bæjarfulltrúa Andra Teitssyni fyrir, orðið laust. Bæjarfulltrúa Sunna Ýr, sem tekur til máls, Sunna Hlín, sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðeins að bregðast við þessari umræðu, ég er sammála þessari leið sem er verið að leggja fram hér, að því ég tel og ég vona náttúrulega bara í framtíðinni að það fáum við líka hjólastíg við Hörgábrautina. En ég sé það fyrir mig meira sem svona kannski tómstundastíg, svona hraðferðastíg heldur en til að nota, til að fara milli staða í bænum, og ég tel að setja hjólastíg bæði í austursíðuna og Skarðshlíðina er líka bara til að ná umferðarhraðanum niður. Þetta er gríðarlega mikið umferðaröryggismál að bara þrengja þessa götur. Og ef ég fekir að ráða forgangsröðinni þá værum við að byrja á austursíðinni en ekki fara niður að nýju hjóla og göngubrúni yfir Glerona, því það bara við verðum að bregðast við auknum umferðarþunga upp í austursíðu. Takk fyrir. Þökkum bæjarfulltrúa Sunnu Hlín Jónsdóttur fyrir, orðið laust. Þá hafa við ekki fleiri kvastir hljóðs. Þá les ég upp bókun. Hljómar svoleiðis. Bæjarstjórn samþykkir framlega tillögur að breytingum á deiliskipulagi og þær verið auglýstar samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 árið 2010. Þau sem samþykkja, þau sem eru á móti, það voru 10.